SJTV. Maupay nga oras, sangkay, ano, dakul pa nga adlaw, nakaagi kita hini nga area, iton property iton LGU Tacno dinhi ha may Polangui, ano. Supposedly, diri ini part hiton Boniog, iton Boniog Street. An tawag namon ngadto han dati is Kapilihan, ano, kay pirmi ak ini paragkanhi nga area, kay nagpipinanbayabas ako. But anyway, sangkay, kon mahinumduman niyo, ini in lote nga napalit, oo, han LGU Taft during an administration ni former Mayor Marian John Libanan. That time, ano, ngan yana ginkakamay-ada hin ongoing project. I don't know kon ano an pagbubuhaton hini iton LGU Taft, ha pangunguna hiton executive department ni Mayor Gina Ty. Oo. Oo, nagkakamay-ada na ngadi kalsada, ano? Kanan farm to market road. Preparation siguro ini kon ano it ira himuon nga project. But anyway, kon sangkay, kon mahinumduman niyo, before election han 2025, in nag-alutaga an LGU Taft hin 4.9 million pesos para han proposal magkamay-ada football field or football fence hini nga area. I don't know until now, siguro amo iton didi paghihimuan. Oo, may liwat nga nasiring nga maghihimuan liwat ini hin pabay. Pero that time, ano, han kan Marian John Libanan, ini in proposed sanitary landfill nga ira pagbubuhaton, ano. Oh, but anyway, kay damo man an tumipa hadto nga mga panahon, kay mahinumduman naton iton source it tubig dinhi ha aton, tubig is aanhi ha Polangui, Taft, Eastern Samar. Oh. Kay adto ginproprotektaran han mga tawo during that time. But niyan ginbag-o nira an project, ano? Oo. I don't know kon ano na yana iton paghimo nga project iton LGU Taft. But anyway, sangkay, ano, umagi la kita hini dinhi kay tikang kita ha bukid. Oh. Maupay ngadi kay diri masigkat pag-agi, ano, sangkay. Oh. Adi kita, no, naglalakat na. Tik-ulit. Maupay ngani, ano, pagkulop. So peaceful, ano, mahinyo. Maupay ngadi na, ano, gin-uupay na ngadi kalsada. Then may-ada mga kanal na gihapon nga ongoing nga pagtrabaho iton farm to market road ngadi nga area. Oo, ini nga ginhimo yana in nagkakantidad, ano, hin million, million ka pesos, ano? Medyo dako, dako ay liwat, ano, nga pondo iton FMR. Ngadi, oo, supposed to be ngadi, tapos na an kalsada. Concrete na iton kalsada. Then, o, tik-ulit kita hini nga area. Kay ini nga area that time, ano, sa ito pa man, dito nagpayabas kita. So, wala kita, naglalakad. Ini nga balay, kan Lolo Jose iton dida. An nananahon dinhi that time. Updi ako niyo, sangkay, pagpamasyada ngadi nga area. Adi kita. O, tipauli na kita hini nga area. Mamingaw la, mamingaw la sugad magkakuruypon, ano. Sige, sangkay, updi la ak niyo. Samtang adi kita nagbabaktas, ano, tipauli. Oo. Siring ko pa man kanina, ano, ini nga area, ini nga sitio is diri ini part hiton Boniog. But anyway, yana kay part na hiton Boniog kay during that time, ano, han amon pa is Kapilihan talaga an tawag namon nga area. Diri ini kaparte hiton Boniog Street. I don't know kay ano pagtawag. I don't know kay kasi may-ada didto iton gilid hiton sapa. May-ada didto mga pili that time, ano. Pero yana waray na. Di ba nakita niyo it adto? Oo. It likod naman hiton is Guinobatan Street, oh. Matabok ka la hiton guti nga sapa. Likod hiton is Guinobatan. Amo ini sangkay, ano, harani na kita, tipauli na kita. Oo. Tipauli na kita ngadto hiton aton panimalay kay kulop na, ano. Pumasyada la kita hadto ngadto han aton, an bukid, ano. Pagkita ngadto. That's it, sangkay. Damo na la nga salamat hini nga aton paglalakat. Until next time, this has been your friend, Joseph Yobesh naman, saying my hearts belong to you and your hearts belong to me. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.